Ada tukang toat ini. Bagaimana berenang? Gas. Ma, jam 9. Jam 9 nanti jam 9. Pas, kami kan kalau mandi kan pakai baju ini aja. Gorengnya harus gosong. Ada alasannya. Tengoklah goreng doang, jangan bawa salah lagi. Ya iya, ada nih jawabannya. Ini nyampe situ warnanya udah hitam nanti. Enggak di belakang. Besok cantik tapi ada kerotong cabe. Beneran gak dalam. Ngopi cantik ini, ngopi cantik. Buris, bukan ngopi cantik, padahal ngeteh cantik ini ya. Bukan lagi ya, ini praktis. Ya tuh lagi goreng ya. Jaga full baterainya. Kita sampai jam 1 ya kan dari malam ya. Camping bos, camping.
Selamat siang, kami di Pantai Menye yang terkenal mungkin di IG. Ya, kami hanya berfoto-foto aja di sini, bayar parkir 10.000 satu mobil. Mantap. Sini dek, sini. In paradise, I kinda like it. I'm paralyzed, why can't I see your face? Feel the same way, why don't you say my name? Yeah, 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 yeah. In paradise, I kinda like it. I'm paralyzed, why can't I see your face? Feel the same way, why don't you come my way? Yeah, yeah, yeah. I think I might get bored. It's like we met before. I always get ignored. I don't exist. I'm sick. It's alright.